Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kapag Koht, minsan kaporan wat pilan kitan Siohwa lugi yang ko menumaran kaum Jesus po salata. Tama chapter niya pang samalaro last week. Min perangata ya rapashando rokusanda. Pausa tama kauno. Hallelujah, pulkiti na naimong yung ulugay ang komunumar ko Jesus ipang kapakap. Sama tsubiti na balap kalanganin kapang kiyang komuyo main Koht. Maraming kapuran wat sa bilan kiyan Siohwa. Iupan na po na sa God. Po na sa ikomoy. Kung makitskiyang kich mo o miya kaharapan at mamor maraming kapuran wat. Yan sa water Lord God sa pakinjan Jesus. Ang katinutan sang song kan koros mapanalayang kita at katiyasang. So talil take, makum katung kikubur kisen lelo ka, pwede kitipatakan, pwede yatsuitarakan. Pwede songan mata-mataw samin kan koros o ka. Maganalayang kito maing Koht Kalahngan, namaran kaun Jesus. Sa pakin tao, makatin makalakan masaraw manaman, makango ka. Hallelujah, Lord. Mautenta tipatakan korusya sa bonusan ni isang kapuran wat. Hallelujah, nawaran kaun Jesus. Hallelujah. Witen sang song kan korus makin kasamene. Lord, at more, sarawila ong komagaleb main Jesus. Balwar watu ya 10% ngan sarawi. Balwar watu pay-paytar, at more pay-paytar. Lord, pwong yata tipson the dog. Masarawi o kabaran bang ko prom yung main Koht. Kung katin masa ni Lord God sa may talabal waratunsak. Kung yalamin mayroong mamor masarawi. Kabaran bang ko prom. Lord, kalanganin kami. Pwede sa bulong mo Mahk o sa bulong mo limbak. Sa bulong kalangan. Lord, kuyang gito, Father God. Makom katskiyang git. Rin sa bulong mo Yeros Jesus Christ. Watawang ko mo karusin mabarong sa bulong masan. Kapag kilaw maing Koht at may rong kan. At mong yung karape yutra sa kotong komi niyat kamelele. Uposon maing Koht may yay ko prong yung kapag tatakay ting ko ikitala. Sa nganganin pa'y kasal korsi kaus. Nota na tiyo panan ng kalakoto Father. Sa ngan witing intabel kang korusan every confusion o God. Maing Koht will be removed. Kaping amara mo yung main sampo teteki. Iku promisen asa. Yaku promo yung main Koht rangkor sa mamorki. Kalanganin kami. Sampat korso walyan teklit kiyang kami at kapang. Sabal kalangan naman Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kapang Koht. Amen. Lukay ang atakorusian namaran kaum Jesus. Kisa ni Bampo Salata Tami Tapiatar niya pango last week kaporma ka tau rana kay pawe iyay kapakap ko Thailand ka consistent spok Thailand ka consistent tuwata Thailand ka ter niya nanpunga ap ka Thailand patapat Arya kalangan ng kau no pwede ter ko elan so ya sama time ko sompal ko child metoto kin katera po apu yai kapakap ko yan bil niya so makom kalang klepet ko yan kakan kiyan so mau mata wali yang komi amen masanan kau glory to Jesus. So kapang Koht kamelele me Tel koskosia ya song su me uya pasanen wing Koht arkel tap kita kayu yi limbak ari limbakan Koht utan lap limbakan Koht utan lal telap ileila kay bonang intama komo yongay teteki makareta pak toto boy ya tai lak so tar asa tuan limbakan Koht wat me manaman me kang
manaman sang meurus lang pagkakot ikotaman kotan limbak ikotaman melimbak imakareta sotaman manaman tuwatai okay nanti patail ka sapul melimbak matiar katail hallelujah nanatail mamorun kolang nanel sapul melimbak me tuwang katail on the way tuwang katail wasaw when wakitala hallelujah when kamor kataila so come there come yung ngay sutana na underestimate the kitite katikitiki ala limbakang kot kweki limbakang kot utan lap o manaman o tutueta ayo ranwat o bilbang kokolata amen so kapingiyang kot song riyaw mimen kapatayang tamak tel koskusiyan itapiyo maka kom kupurke kita kom miss clipin itapiyo kom kakincheng okay te kom uncheng ngai pot po kakpil share on kom clip po kom yung pura lapil chapiata proto kom continue on okay so abang yata sangan ka school po Thailand kak changetiang o asa ni melen yamomon wing ko taken to talk yamomon wing ko taken we makbakit ko we government in court wing court makot ka count way yo ikupura mouth way yo kay o kupur kik Thailand court nan way what o Thailand we tame ko sondian nan way yo kay just to ko to poktan we yin sengi kay we yin senator api kupura kata and glory to Jesus okay kata and we tame kupura pweki lakapali Christ bang katito song koros komo yung ngay ba manogela amen ay makompanta mataman the word of Jesus the masan in Jesus mabuksaraw ka tete yung time song koros pansura la makaput me ba ulianti okay song koros pansura la masan ng kot sur pansura la amen praise the Lord so kalanganin kauno song ta riyaw may maniw kiyang kachail kapachayang dame kachail ko banar ni tapio isang riyawat yay kayo yay makan kot amen makan kot kauno Mahk ako sang ni pilipil okay ako sang ni atail te ako sang ni pilipil kay niyan so makot katina lang puksaro ka tete yang China Genesis 1 o me katin kalugi law yata ramas amen apnian so water peini katin kupur kalangan ong kachai peini katin kupurata me pa makong kachai imakareta no water wa panene niyan so man give no pum o mo makalagal imakareta kauno kot katin masa nong no puen kawata warimo kay bueki lokolok lap kay komomong lan sampa pueki kota katin ang yang pan kachai laramas pueki insenetail watatel more itamaktel uya solar makakplata me kot mapu amen nan more imagaretan so menoa kawakawimo te melan uya tawarimo puksaroga te yang child aramasakaken defy him aramasakaken lalawa aramasakaken koruki aramasakaken dame boy amen ablelan so puksaro masani menoa o tra panene luwa karawiya nak rogoto ye lech rogoto sota apantala amen so imi mangatete yang cha makan kot ongomi o ongya amen magtapan sair so mulai banto tola amen kecaan kolanan praise the Lord yang ya kolanan Titus praise the Lord makan kot Titus sululemaw kay bang watak mamasani ekachin kamaur ketaila kay ten pueki songon tatok mau me pain ketalu yatar apoeki sang ni ping sapul makupur kalangan
me katin kupurakin kitail o kamaurkin kitail la sang ni ipsapan o maurkap ren ngen sarawi. Mangen sarawi katki yang kitail niya katin kamakale kitail da. Wow, praise the Lord. Amen. Kaiten ni song at the talk mawi umakchail uyatar the komwi the ngai the is. Okay, apwegi sang ni ping sapul makupur Kalahngan. Amen. So Kalahngan and kauno the Mahk and Koht. Okay, me ping plata me ban Mahk ang kachai regardless. Wegi ya pakong komuyongay. Tamataman ya song isuo. Okay, me out there ta wing Koht. Okay, song isu kayo ye lembak. Okay, karyaw ye poson. Amen. Kosulu. Okay, puksaraw berkatete yang child me manaman kosay. Okay, ni a child kan kosay. Manaman. Kapayo ye a child spiritual authority. Okay, authority to weta manaman and more, especially makot katki yang child ler ne palinge. Ne tapio met pak child momon. Isto manaman. Ne tapio tan child kapag kita ko ta ka child. Imo mang kay rakti takan makot katin uyata. Tolangkan. Kaya kapag taken. Tapel kayo mimi pa. Amen. Apo yung popla na ramaskare ta ka child. Pop sanga tapewe. Koti jayo mimi pa. Lelbil kapag koros. Amen. Makaratan so mag-child connect ang kaun Jesus. Kopre yang kauno a child mo. Kay komuyo ngay ang diator tuwat. Amen. So kalimaw, kapayo mikas kasi kalimaw, yay man the power of patoketi kampantolong. Amen. Glory to Jesus. Nansong koros utan. Kachayla na patoketi. Chayla pantolong. Kung ano yay wisdom. Kochutan kupurki kachaylan to Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, lalagang erapit. Kaisu kotutan kupurki kitailan baikan soporos. Amen. Patana magtel ba ambiluya to song rong apsotong kabayata. Chay bidibidi bain kitail. Magtel ko saya magtel pagpagkot up to strong kabayata. Atay limbok sotamele. Haretay me ko sompalki. Song isuwet me pasan eta wing Koht. Okay, makareta komuyo ngay kita malibito nan wiwet. Makos ko sa iyaw nan matuwa no sili saksilu Jesus masani. Abaka mas wing Koht ta me katun kupurki. As song taken. Abangkat kiyang kita. Amen. Ari patuan me. Kola sarawi sotomin magatiare wing Koht. Kol sotomin magatiare wing Koht. Apu yu wing Koht ma magtan rapaki. Po song kay makitim. Mamilale. Kay makiyang kita. Take. Kay take kay. Kay ma operate just like Jesus. Amen. Nanatama mo. And so what mikas ko siya. Kataban tuwet. Yes. And I tell count Jesus Christ. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay? So, imigas ko siya ko. Mahk. Sapulman Koht Mahk. Okay? Melal chela pilela. Okay? Koyang komuyongay. At tan kita undeserved. Kita stowarang. Okay? Komuyongay kakatmit. Kita kakatmit to kasi yan melin magta stowarang. Pwede sangan sapek. Sangan sakanakan. Sangan suwat koros magtagaksway kitela. Okay, matuweta po alakan ko sa iya me. Song koros me. Kailan naramas me flesh the utuk. The tame kakuya the sangataniya sampar walu circumcise. So mga koros at karasayan tuweta rubbish. Okay, kit kay. Okay, liken lobuan Christ. Mekan katete yam katail. Mayayi manaman. And more. Glory to Jesus. Amen. So, nan
Titus sulu kat katete yang kecil me kaiten songon tatok mawi umaktawiyata makareta kot kalangan ng kita. Apueki sang ni pinsa pol makupur kalangan me kacin kupuray kecil tau kamaur kecil sang ni ipsapal ipsapal o mau kap mengensaraw kat ki yang kecil niya kacin kamakale kecil ta. Amen. Praise the Lord. Nganen gut, kau no gut, makacin kamakali kitata, sang nanti patakan. Whether makaasa te kapisasa, mempatuan ang kamu minsan kapuranot te, maring kapuranot. Makau no, kacin kamakali kitata sang nanti patakan niya so Christ po na nilobo. Okay, pwede kitaan kakiyangan ki maur sotek. Sang niya tamang poso no ipsapal. Glory to Jesus. Okay? Arinan. Makwat puksaro gatete yang sa makan Koht te. Ong kecil. Kamagali kecil ta. Binian sa water. Maka ki yang kecil te pacaykan. Amen. Maka ki yang kecil te pacaykan. Praise the Lord. Makong kopuyungay, makong kecil kors. Iya rabashanda rabakande. Makaretak jana na asa makan Koht. Pona mo maur, water maur. Yang mo na tabana sa? Okay? Kau nagat ki yang kecil masa ng Koht. Available 24 hours. Pagchan ka krong chan ka kasa. Okay, masa ng Koht huya bepo, so ko pa kanpil. Okay, sa naman ko takan. Huya batabatak. Okay? Praise God. Share limpakan Koht wat. Makan Koht wat. Pona tail mau pak tail kak. Asa. Kiya ramashanda rabakanda. Jesus. So, chapel tola chapel kasaya. Nan Mahk wat puksaroga dete yang child me. Ekachin. Manukela wutin sang child nan te patel kan kana ko ichawat keraka. Okay? Nan Isaiah baisak silu. Okay? Riesak lemau. Tana kauno masani me solar pan chaman. Te patel kan. Aba manokela. Wow. Kauno pan manokela te pomkano te bacon. O koti goto man nang so me masani utana ken kawayata. Eken makong kata. Praise the Lord. A komu yongay kata nane. Pili manokela. Okay? Makas chupa manokela kalang. Apal ken manokela makapan. Sotra uteta te sotra walianda. Amoy mata-mataw. Okay? Apan mangay manokela makapa walian kita masan ng Koht na natamata-mataw. Okay? Alam masan ng Koht ko memorize iyo kasampalpan memorize. Okay? Wat lagi alam masan ng Koht pwede kaya kencang. Okay? Inda tongya makastrokin kak tamataman me ko tibanta yung mesto melelmet. Pagkasto kan magagalang kalap kelang o makapunggi kay kakin tama-taman. Amen. Lalpil sin serika mentara el malya la sa gantanon kay mature apraka klelete mekot repil tu wecha como yongay maktasto pa muitang masanong gotong walianta tama-tamataw changeti yung na tama-tamataw kan ki pung kan ki manaman ibantay yung komoy. Glory to Jesus. Okay? Magtapan. Kachiyasang. Okay? Magtapan kachiyasang tuweta esotopang kakchang atireta. Okay? Kauno makong komoy. Manokalar tipomkan, tipaykan. Pelpuk sarogate yang chay nan may Isaiah baisak payo riyasak riyaw. Kanakoy ko watak. Okay? Me ekatin. Tuweta katin. Kasoralar. Amen? Tipatakan. Wow.
rasong tapok. Okay, tapong kanakin. Ang so me ko pasang kakakilanga blue sky na lango. Sansa lango, okay? Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Yay one quarter makong komi o ngay. Okay? Hallelujah. Okay, yang holanan. Iman wata kong katanan. Malkaka. Babagitak chan kolanan malkaka. Praise the Lord. Malkaka kisilu. Okay. Praise the Lord. Malkaka kisilu. Iratik walu. Kauno makalangan o limpak makupur kanangama o tiran limpak patapat. Amen. Amen. Esotakin kopung aramas anso koros. Esotakin angiyang kukolata. Esotakin katin koloki kitain nintuan makunong kitain. Waki atail kamukumpung apil konong. Okay? Atail maur ma whether ma tibatel kan me toto tibatel kan me lal te me puksaro kate yang ketail nan Genesis 1 no me kot katin kauno katin kaluki law yata aramas. Okay, pwede aramas asola pono sa koto we are pain in senarail. Sopa isang kauno, manukela kauno. Okay? Taula chapil masanita na. Esota kin katin koloki kitay nintuan makunong kitay lo sota kin topung kin kitay tuan tipatay kan o atay sapung kan. Okay? Namal kakap kisilu irachikituk walu lali isak. Isakayo. At tuwan ililan lang sang sampa ituan sa pulmalimpak lapalap ang makin wawniki. Praise the Lord. Ang makin wawniki. Arakam wawniki. I wawniki katail wawniki. Praise the Lord. Kaya mapuksaraw katete yang katail wasat me. Sa pulmalimpak lapalap ang makin wawnki. So nan makan Koht katail kan tiar kamakalitan te patail kan. Okay, nan makan Koht. Okay, ipil kalalaba ka isma kakale makot. Is Israel kan me mensus kalep. Okay, kauno Koht pilkachin masani mekachin. Okay, utan mensus mahale malapilpot. Apoy kaya rail pilpon sa sakareta Koht pilkupur kalangan ng katail. Amen. So is makakalamakot. Is makakalakalangan ng kauno. Okay, makan Koht. Okay, puksaro katete yang katail. Nagoros. Koros aramas. Aptaw la cha masani. Apurail kan kakakintingiti rakat. Okay, nan Proverbs riisa kuwalu isak silu. Okay, katete yang katail me meman mapan. Buwe katatipakan o katete. Okay, katete. Buwe kata. Open yan sa water, renounce it. Okay, sopa isang. Tiparail kan. Amen. Is makakalamakot, meman, maban wekata, o sopa isang, tipatayl kan. Aramas koros, Koht kalangan no. Apoy rail kan ta maban wekata tipatayl kan, o sopa isang. Weweke kalugila. Glory to Jesus. Nanay siya lemay sa klamawisu. Irail kan maban, sopa isang rail wuyas watakan. O sopa yang Koht. Israel makakale makot. Amen. Makot sa totoo kaya Israel kan. Kaya magchalwat watak nan
taite sulu lemau. Kaitena tail wiwi mau ta kaitena tail kotokia ta tail lalabot. Makare tamakan kota ko yang kom yungai. Apoy ke pain sapul man kot Kalahngan. Katki yang ketail. Aptola cha masani yang ketail wasat. Who can receive? Is makakale. Makan kot. Iraikan mepan. Wekata. Mga yaramas tiba naman. O sobay sang. Tiba ikan. Sobay sang tol kaiten. Purang atawi wiyan sanay. Amen. Boy irailkan mebang katete. Ya. Nanay siya. Okay. Lemay saklemau isu. Neman mepan. Manokela tipakan. Sobay sang awiyas watakan. O sobay yang kaun. Glory to Jesus. Praise the Lord. Na Luke, lemay sak. Bilbuksaraw katete yang child. Is mebelam ki Koht. Mebalam ki wat kaiten masakin. Mabang won ke reference. Fear God. Pagkasa me ime. Katin kapagatatain mo. Amen? Komwi. Pilpanala Kalahngan wat. The Mahk wat. Praise the Lord. Abil tawala bil masani na Matthew sa kwalu. Okay? Matthew lemau isu. Tana. Meman mepan. Mahk. Abil panale. Mahk. Praise the Lord. Nan Matthew lemau isu. Praise God. Whoever shows mercy will receive mercy. Jesus mamasani. Amen. Arniyan so may bil kasi kakakare pain. Hallelujah. Kakakare pain aware mo mangan saraw tang nganan ko taken mamasa nang manamang gitail boyagi. Masota iban so ka kasaleta Mahk po na imo epil apalya na lete Mahk sang rengot. May ban man kulukul chain senikan o tipaikan epil apalya na le Kalahngan wat sang rengot. Amen. Pwede kauno nan kupur Kalahngan ng Koht akatin pil makong komuyer. Akat kitor sa pulmayera so pon lopo po yan pula ki aramas koros. Kamuyang include lale. Kamuyang katkat na naramas koros. Amen. Aptauti kasaliyang talay isma banale makwat ye Israel kanta maban buya kata men kaisang men sola lokasang kay wiwiyatip lokasang mamaur kumaurin pa ang sokoros. Amen. Yamuman mamaur kumaurin pa may incident chapel ko to tiyakuk so mau ko to kaunung kata petalong. Hallelujah. Ya maurin sutitar. Okay, maurin pekasal. Songan maur pukat korsi maurin pa kay. Tama-taman makomuyong ngay kapag kita tuwe to Koht ni momen Koht nan tinisisiuri sa kwano. Praise the Lord. Hallelujah. Nan matu sa kwalur ye sa kayo lalsili sa klamaw. Ekatete yang ketail. Okay? Mahk and Koht pan koyang. Okay, koyang ketail kan makin. Hallelujah. Makin asa Mahk. Praise the Lord. Kabang Koht. Amen. Okay, so is makakale Mahk and Koht. Ye Israel ko maban. Te ketail. Te komi. Okay? Maban asa. Glory to Jesus. Men kaisang nanti patrail kan. Makak manokela sopi sang tolu te patrail kan. Praise the Lord. O me lamge Koht. Masapil Mahk. On pil mete kan. Praise God. Pueki Christ. The Jesus ama kong yung ay makaretak tapilanane Mahk. Amen. Janane Mahk. Kapung Koht. Hallelujah. Mahk ta makong menimpong. Makong ismuyas watong.
Makang E. Makang Lapel. Glory to Jesus. Pweke Christ. Makang komi. Amen. Karyaw song may men kapatayang takchay bilchap gitar. Ye karyaw ye kalangan. Sapul man kot kalangan ng komi uta lap. Kay komi yung ngay kital koros aramas. Bil kalangan wat niya bil bang kats to karyaw kats pon tapok sapul makalangan still ye yang komi yung ngay. Pangpangan komi. Uya leche ni pong naran. Amen. Praise the Lord. Sapul mangkot kalangan ng makasot asyas nga kranet sapul mangkot kalangan. Ikamelele may diranso. Makalangan wat pan refilong komi. Kay damak chailanane karwaruki yang matangang kalangan wat. Pwegi sambawat kasilapinan so. O sambawat magchay kakmur. Kising kapang seli rok seli pay yan seli. Anso magtapang masal sang bon sambawat. So pa igot. Kay kumuyong ngay kita na patar. Pagchan. Ale katik pa na tamaur. Ale tiyanak pan katsing ba. Amen? Imakareta kanan kalangan ng Koht. So tilibil dami kom, sopay dami kom, lelen makom bilkakatan gima. Kasolar warong uya sariyan kauno. Matuweta sari sa paik masalong ala, metikitiko. Kapulla, de, kaun sa kalapay ko Rusya, natkila, ki mauswat mausaman. Kaya planeta na matamatawan, protoren ko, tapos itit me panintang, isular warong uya nong putak. Uya kini alaman lato. Si lalawunsak asa, makoch talaga kalangan. Kaya sangan kakan kay, papam kay, chapel kan pitikin katati. Ekin tisip kata, pagkater matawa makuha sa palman Koht. Sota sangan di ipeo. Makauna sota kakmakakiyang sota. Nanampang wat-watak masan ng Koht, pwede kaya sota parang watak masan ng Koht, makareta. Song tutukin labala tayo matamataw tayo lamalama may apalong Koht and makong katay. Amen? Ay man tayong pilata journey nan masa ng Koht kapunta tong yama miya may kot makot sa kakmakong. Pwede kikiyo mimirem tana makasurupa makong amen? Ita makot sa rupa makong. O kikiyo mimirem makasurisay makong pingkowe kau na sa rupa makong. Pwede kisuto makong pingkowe. Pwede nampan sa makong ukipan tayong tamakang aman kamata-matawa. Kawuya kolokol. Kapilsang kay kastrupan menwiya. Kay pwede miya sempak miya liaktor miya tatawagan rochorot tayo muntitiyo kau sa lalachayl. Makareta apan. Amen. So tel ko sa iya kalang makan Koht. Met katel ko siya kalangan ng Koht. Amen. The grace. Mercy and the grace of God sang riyawat. Grace, ako sang ren Koht. Ako sang nimong yung Koht. Kalangan. Amen. Praise the Lord. Ari, kasampal katailan de kalangan ng kauno. Pwede kalangan ng kauno. Ewiya wanim, the kalangan wat ewiya wanim. Okay, ewiya to wanim. Pwede ka masoto kalangan ng Koht. Just ka maurla. Amen. Kupura. Kita soto ka maurla masoto kalangan ng Koht. Kaya nini siya nambayo. Na song isu. Dahil ko sa yata limpakwat. Okay? Palilautin na tayo mamawra na ramasutang kachaypan. Error, the sota leltake. Lalilimbakan Koht o kalangan ng Koht o makan Koht po na mawr. Makasoto pa ang maitong Christ ang mawr. Iban tayo makasoto pa ang diarata. One laut o manaman and
Mahk ho Kalahngan Koht po na mo. Amen. Pengen sarau kelep makakso sa komuyong ay. Kaya kay pakchakan matamatawa tama kareta kay kak ay maki. Ta kay kak potli kasaya makot kak makang rail bantayo eso to kusang kela na ramas. Apo kusang the conviction of the Holy Spirit. Ako kusang ni ngayon saraw yakin katete yung kachayl actually ngayon saraw yakin bear witness na child mo yung ar kareta wasa koros ta maur makamimilale makaasa makababeg yung gut makaasa makauwi ako pron Koht kakulo ko la tamasan Koht na maur so to bigasan. Hallelujah. Amen. So Kalahngan Koht. Amen. And we are to wanim we are wanim katan kakan ki maur sotik. Okay, maur sotik ye maur mauren muren mauret. Kastana nel balio po kanan ki kandiara tama kapanan ki maur sotik te so po ki too late. Okay, akakaker mi wasat ko asa makan ki maur sotik te so. Okay, nang kayo so lemaw. Isakeo. Yachkate Koht kat kiyang katail maurwat katail lisang sapor mayeras meman man ki sapol mayeras han ki maurwat meman mesutan ki sapol mayeras stop lan ki maurwat ke saksilu ka tete yang katail injinguang kumail met pok mail nasa makmail han ki mausotak kumail me poson na sapol man Koht yeras. Amen. Praise the Lord. Ari sang Kalahngan Koht makareta komuyong ngay kita tierata mausotak. Katayangan ki mausotak. Praise the Lord. Hallelujah. So, ekasampal kay puekinan Epsis riyaw lemaw katete yang katailma. Okay? Ibang watak. Urabashanda. Epsis riyaw lemaw. Tana, kareta niya child meklar tepatel kan, ekachin kupurata kachailen yang Christ yasata. Image Kalahngan Koht, makmail maukelar. Weki a child mini yang Christ seizes, Koht kachin kamaur kachailar. Wakchailen yang seizes kakaon nalang. Wow. Yang seizes kakaon nalang. Ekachin wiyata match po en kachin. Katete yung ti koros. Okay? Mapan ko to. Wan sapal makalangan lapalap ni limpak. May kachin kasali yung katail sang ren. Christ seizes. Pagkalangan Koht. Makamaur kumailan ni poson. Kahit yan may kot. Mesang remail. Tuwe chamail wiwiyakan. Pupain sapal makupur kalangan. O ang kumail. Amen? May kasiyakan Kalahngan Koht. May kachin kupura kita. Kamu yung ngayon yung agi mausotak. Amen? So, ekasampal katana sa Kalahngan Koht makaratakan ki mausotak. Okay? Apnan Kalahngan wet. Esoto kas kasayata Kalahngan Koht lang. Tuaw. Karata sota makaksway ki mekot. Koht makatin wiyay kitailta. Ekatin kapikitailta po niya tail minimini ang Christ. Katailen kin wiya me mau. Yay match. Me kupura yang katail sang ni tapio. So, Kalahngan kauno. Mela Kalahngan tanap. Po Kalahngan Koht makamor kataila ni poson. Mela Kalahngan Koht Christ katstopulan lopo parya kit sa malaro. Apni poson utan komuyo ngay kitaban. Respond, receive kitaban. Ale. Taban lukeyangi. Nanatamo. Amen. Praise God. Puen kaunta tamo. Puen ki James ko siya poson mawiwiya sa tiyang poson melayo. So gareta makakasiya, tektakasiya makta poson kauno kakamelele, apata wiwiya kan soto parak yang dame emasani kitan wiya. Amen. Karyata poson soto melel. Esoto dependo po lata poson no. Ime karasaki yang poson tame karasaki yang poson mawiwiya sa tiyang poson mela.
Okay, puya ki poson me mela, te mela ka chukak dependang ramas mela, puya samalar. Kakak mata-matawa, ap ka sutukak dependang. And so magatiar kapal ko kula. Okay? Es chukak. Is not depend upon. Okay? So poson mawiwiya soto yang poson mela yo. Uweke makitaka melele, apata wiwiya kan soto baraki yang kupuran kauno. Hallelujah. Ata poson. Asota accurate. Asota mele. Amen? So ang isme kalangan wat ko yang mga ramas koros. Apo kan me maurla, kan me posolla. Amen? Kan me posolla. Poson ni wiwiya yang. Okay? Poson maka kamelele, aleyong, kay ko tapta, mamorki. Penian sa water, pona sa kugot. Kay makom, anane, sawas. Puen kakela kay kitay ran koros. Amen? Masanong gotan kam kamor kitay ran koros. So, imi batuan keme kasampal kata nasa. Me, kalanganan got kuya wanin. Ang kabayong ngayon maula. Apo ang posonon ay posonon. Okay, kita na no yang bekot. So isma kalangan what? Isma kalangan what? Okay, kita kelang. Okay, nan Titus. Praise the Lord. Titus riau isakeo. Praise God. Titus riau isakeo. Pokot kin katin. Pukot katin kasaleta sa pulmakalangan po yung kamaurala aramas koros. Is makak ale kalangan what? Aramas koros. Kahit ang pastor kalip, kahit ang sumpata kalip, kahit ang raikan maganggulat sa saraw kalip, kahit ang raikan magangkulin sarawi, kahit ang raikan tumagpuson layi, kahit ang mensus kalip, komkak yang ala kalangan what? Amen? Kalangan wat puksaraw masa ni wasatana ong aramas koros. Siya rimi patpatuano. Ong aramas koros. Ap meta pa mo poson la. Meta pa mo kamelele. Meta pa mo aleyang katay. Meta pa mo waksang atay mo suwatakan makari ang Christ sa pula. Christ utana na pula. Okay? Apa katin plata me pampula pueki. A kamelele katin kamelele me komu yung ngay kakuyata pilipil. Na pum. Pilipil. Okay? Record this ni song kan so pilipil sang niya ta tik ta kakairta glory to Jesus. Uya kakairta o pelautan so what kam ko ayok komu makakaon ping komu me pe uya ping komu. Amen up. Deep inside you nan mas laletaka. Kita pono sa ako ko tatamaw. Bayuran. Kita kilangi raramas tapa. Makumkumat ko to kakaon pinirail ko to mela. Rago ko to it ni mela. Ara murin mo. Raban sopa yung Koht. Pura nalakatik pa na rail mo. So pilipil yawan atam apil. Lingan latapil. Lapalapon sampawat. Glory to Jesus. Ako Thailand tamataman. Thailand tamataman. Magtelpan sopa Koht. Hallelujah. Nanam kumat koros nanam. Gelikiping komu nanam. Kapopok koros nanam. Taila melel koros komu yung ngay katapan. Kono patapok katapan. Sopa yung Koht. Po komu yung ngay nalakatikpan. Mawat. Hallelujah. Takta wiyang mawat. Amen. O koti kot sang kapungpuman. Sota pang kapungking katail. Mekot makasota rong. Mekot makasota asa. Ima kareta kauno lalapotong ko ima kom saik megila. Ima ka kom saik intakat lasang pun sampawin. Pwede kauno, hallelujah, ki kapreyang kom chance, kom yan rong o rong mau. Amen, po sota mekot makomanana wiya, po kom yan ale, makwat. Hallelujah, makwat o koyang komunia masate kom sasa. Amen, apnan makwat bilkot kating kuprata, kom yung ngay katan kakpil manokela. Songkan makta kairtalale kta tikitalale makawala ratamor. Amen. Makariyang tail solar kak insenama so papol solar uyak sa natamor. Ran koros tuweta eme kachika makansensu wata stukapran
Amen. Bweki. Christ has said we are counting at a Praise the Lord. Hallelujah. So is makakalalangan what? Christ what? All men. Okay? Obil tolacha tabil watak nan James. Yang yato kola nan James payo. James payo wano. Glory to Jesus. James payo wano. Ap kalangan makot kin katki yang katail inanan lautsang melel ngeno popuk sarawi bilmasani kot kin katin sope isang mak labalap o kin katki yang me o pampap akan sapulma kalangan. Hallelujah. Amen. Meta paretail makamele leteme menale kalangan en kot. Okay, main katail koros memi wasat. Okay, ap meta pa makakale irail ko makin aktigitik o pampap. Hallelujah. Makin aktigitik makin karkarak. Amen. On kauno. Praise the Lord. Makin karkarak ta aktigitik la on kauno. Yaman aktigitik la mon kauno kaiten chail ko to sarawiya ka kisang sarop taka mon tu yata pa mau. Amen. So takiligilang seli. Okay? So kaiten isang aktigitik makot kupurki. Okay? Aktigitik makot katin kupurki. Okay? Makot masani en poitana na imo. Makot masani anane makong amenturo en poitana na imo. Imak takin tagi amen. Bo amen we en poita. So be it. Amen. Glory to Jesus. Iaktikikan makot masani kitailanana parti o pongi parti. Dia katapan gia mulikokan. Hallelujah. Mama sani kitailan uta. Dia katapan gis me bangkilang kamay. Makot masani kitan sobe isang tipatakan. Tan sobe isang. Dia katapan gis me bilbanin din tayo kamay. Patapal kalep makin mau bagi kitail seli yokat katrapoy kitail seli. Amen. Ama kauno masani kitan itawen lai. Dia katapan gi usang toror. Kita itawen la Jesus. Mau yata kaun wata sangkomo. Praise the Lord. Hallelujah. So isma kakalakalangan what? Glory to Jesus. Aramas chorus. O iraikan mabangkak aktikitikla. Amen. Aktikitikla rin kauno. Makot masani magtatapan. Taktakong kompo ka magtat. Sutana na kot. Ay maurmao. Hallelujah. Iyak labalabakan mo. Hallelujah. O kateteyang kita. Me. So to pakeu kalangan wat ko yang kita po kita katok yata. Okay? Te pwede yata iputi yang nanin enampanay makin kautak yang kot makin sarawi. Okay? Kabilbani putinan naman may sa baler. So to mean makabiliang ala kalangan wat. Amen? Kalangan wat ang ramas koros. Ab may banta kakak pilata kansoy kalakalangan wat. Ini patpatuanan. Aramas koros. Kalangan wat ko yang rail. Okay? Abu rail kanta. Makchikchik lang mo silangan kot. Makot katin. Kasali yang rail kalangan wat. Makaretar sulakak sobe isang. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Kariyan tayo banda. Sang teriyaw may bang kasaya. Kaya arkitayin biminan siyang isuwo. O kayo may kasi ay limpakon kot. Paibatuan rin sabi mo, one loud in bande de gila limpakon kot. What? Ipil one loud in ban sola men mamorki beni senetay. Iwan loud in bilbang one kila kupuran kot ang nanamor. Iwan loud in ban manukela is katay. Pon sampawat. Iwan bilban
may tala atail paikan makin wiya men karampong katail. Kay boy kapuksaro masa ni me kay rong masa ng got. Kay tuweta masa ng got kung puputin kailanan man ko to kangasang. Tuweta rong masa ng got parenta ap tapel kung ko to prapasang. Eme boy ka miya sang kay miya sang kay me kasambal sang. Amen. Ar komu yung ngay me alelukwat me memory ang kauno me ditaw raparapaki. Amen. Raparapaki makarata kot masani raparapaki. Rapaki mas wingot. Tame ka tungburki. Song day kan ko tambangat kiyang kata. Yang mo nataban tiar way what? Kaya kosang ni ataban rapaki. The 7 pillars. Okay? Song isu me oneta me bosaneta me aute. Okay? Me katakatanga wayo wain kot. Okay? Ye limpak boson panamanan kasay. Hallelujah. Praise the Lord. Kabayo ye spiritual authority at manamanan palingen. Praise the Lord. Chan ki manaman. Glory to Jesus. Lemao manamanan patugati kampadulong. Amen. Kawano ye erbitin Koht, ye wisdom in Koht. Kaisu. Chana na bake. Sa bukat koros wiya basan and win Koht. Amen. So aramas koros kakalo iray kan maginak tikikila. O isme warong. So to me man retail deserve. So to me man retail katakiyata. Mausotik te kalangan wat. Ap kalangan wat ko yang katail. Hallelujah. O yamamo. Kay yamamo na iba na ale kalangan wat. Ong ya. Makom kalkalala pakyatu komi. Iban tayong yamamo na iba na ale kalangan wat. Praise the Lord. Chakolanan. Ibro. Payo isa kuno. Last scripture may man share. Ibro payo isa kuno. Arkitail ema o kayang impan malen Koht wasan alakalangan. Ye wasa makitail pan alakalangan niya. Men sawasay kitail ni anson atail anan lautkan. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. So yamo mo na iba na lakalangan what? Tanakan kaitong malen Koht. Amen. Kaiten kaisang malen Koht. Malen Koht so to wewekenim sa rawyo. Kaiten imi bat patuanan mo. Malen Koht ye wasame pay sa raw puk sa raw masani. Kachailan kasatala chail angka. Achail angka kanan champesang Koht. Wasame. Teng wasame surukak makita. Nan malen Kohten met. Yawasam ko por minia. Renam babanono. Renam wasanta token. Painaman. Ambaikan. So bukat course temporary. Taydan manogela. Kasata alam ko por nan champesang Koht. Kaya chay sutukak chaylanane ema. Klang namanak keng karyang chayla chay sutukak ema. Tip mapil keng karya tanamanak. Kacamataman ang soma atam rok-roko. Ako namasa niya tamatam yay ko. Uya rok-rok. Puweta. Kilis namanak. Irok-rok pa namanak ikilisaw. Amen? So, kambagabay. Riyay papa no. Glory to God. Child ter may tang chapel. En kalau tela child excuse. Makaretak child soto kak may tang kauno child mo. Panan kalangan ng Koht kay ragti sota man retain me soto warang. Pamak child soto warang kray sota na nakachito bola. Ime bat patuan gimanan lembakan Koht ng kalangan ng Koht ng makan Koht. Kakaktiarata. Hallelujah. Song kan malayong ka-confuse. Hallelujah. Makapikasal ka makakakuyala sa riyan Koht. Kakakmaitong Christ sa mo. Kay kakakpil ka lang ata. Song kay
Mesota melel magtay tingalarla le makareta. Apo papa makareta istukak mo itong Christ mo. Apo nono makareta. Apo riyekan. Apo iraylay neighbor kan. Apo puino makareta ibantayo. Nan kalanganin kot. Nan limpakan kot. Kalanganin kot o makan kot. Walau tinamban asala. Ibel walau tinamban anane. Glory to God. Kamen kayang Christ. Pwede puino ko magagaskasaya. Te Israel kome kachakaskasaya me. Israel makareta isotokak tiarata kot. Ibantayo wan limpakan kot pangkare yung ampel men pagpakiray borendak tiarata is kot manet. Hallelujah. See, lack of knowing. So tay taran asa te tete ke kupuran kot. Yay masa ng kot. Kasukak tiarata te kupuran kot ni. Yung sang toror likin nan masa ng kot. Poi makapang koto camp nan masa ng kot. Kapan tiarata dame kot perenki. Dame kot mauki. Dame suetki. Dame soto perenki. Okay? Dame keng kansen suet yala. Dame keng kaperenta. Glory to God. Hallelujah. Ar kayang walan kot ni Ema. Hallelujah. Praise the Lord. Kayang walan kot ni Ema. Okay? Praise the Lord. Ibatawan mo. Lasin ran buk mo. Awi man kiyang ukaban tingi di chayra ka. Kay maban sawasa. Awi mauran so maka kayang walan kauno. Walan kauno. Kot kat wasa korosan sa guys. Jabal makin wiya koko seli. Obel miya naksin demonic. Kay sin demons. Te ngayon saut kay. Miya kinilaki seli. Amen. Akauno kat rayam. Kat wasan. Kat limam. Ito to sang kamay. Ar kayang malengot ni Ema. Praise the Lord. Ari events kiyang ukirakat melaun tingiti. Okay? Kachan kayang malenkot ni Ema. Okay? Nan son ew isaksu. Glory to Jesus. Yamu wana tapil ban ala kisakiswat kisakisen kalangan wat. Eko sang bil nan epsus riya waluk chay laptong wata kwasat. Okay? Okay? Bil na rom lemau ew riyaw bil katete yang katay. Okay man? Eko sang niya chay bil poson la. Praise the Lord. Poson la is, poson la Christ, poson la masan ng kot. Masan na yay kot. Yay Christ. Mawiyara masala. Amen? Lasin na ran book ng kariyang pitcher, ew, riyaw. Kay ebil ko sang niya chay tete kila. Kamuyo ngay kita nane, tete kita nana sala. Okay? Uyawan ang kakkoros kan kakasala. Amen? Praise the Lord. So to excuse. Makanta makomsa sa watawat, ibanda yung asapol mo musarika na sa watawat. Hallelujah. Kung may tang ray rin wata kong komi. Ama kompil sota nom seri sota. Sota meko tiyo maka ay so korosiyat. Kakakyang patang. Glory to Jesus. Kau na bata. Okay, ma. Kilel tiyer na sompong korosakin nantiyang watak irakan, iralaw, te menya puk, study, watawat pana, ew pana. Puen kakairata, at poson. Kakairata, koros, no poson la Christ. At dahil poson en uya kakairta. Opil kahit ento poson ng kakairta. Dahil nasa. Tama ko at mamasani o tama ko at suto mamasani. Amen? So, kampagabay. Masaik meman in tayong komi. Makot makong komi. Iman bataki yung komi. Makot makong komi. Masaik meman mabataki yung komi. Makot kalangan ng komi. Kot kalangan ng komi. Nang sabon man kot limbak. Imakareta. Makan kot mi po na mo. O kalangan ng kot mi po na mo. Praise the Lord. Hallelujah. Kareta kauno kupurki. Kachan apply. Kachan totong kira ka. Makot mamasa niyang kachan. Wibanda yung amoy maur kompan maur kemaurin. Peweti.
maurin pewet, maurin paita, maurin kelail, maurin komat, glory to God. Komat kaiteng komat in pain palwarap so komat ki kupuran kot. Komat ki mekot me pung. Komat ki me maurin kauno. Hallelujah. Praise the Lord. Kak sola masangi kaya ang papa ang nono te sola masangi amay chail tiya ka chail kosandikan makunuwang kupuran ko tisito kasaya kan sola masakang papa nono may kasaya pa ma chail papa nono mamorki maur mesuto kaparanta kauno okay kasayar marabangkan wiya mekot me suto bang kaparan kot ar komat wat me kasaya rabang kasaya met miam kak kot pan enable kot pan giyong kelail kan kakosaya okay kauno suto kupur kemet kauno suto kupur ke kachailan topukong meswet amen marabang pikatan kunuk masapuek glory to God masapuek mo na ramasap komat ke kupuron kot yay mapungo makakamaura lakachal ko Rusian. Praise God. Ibang kabakap. Amen. So, iyay kabakap nan wicked kachailan ka continue on. Praise the Lord. Hallelujah. Aripi lukay komoy. Praise the Lord. Ay bang nanti yang 9 o'clock. Okay? Kachailan ka krong-rong pa na. Okay? Iba nanti yang ka break it down. Nan wicked song isuwat. Okay? Poyaki. Walau tinang panasalay pantay makomparay so po sa makom katkatiya. Kompang kelail wa sa makom katkatiyan. Glory to God. Hallelujah. Kaban sola masak mewot. Kompelo no batar. Pokom yan sopa yang kot. Pokom yan sa pangong mawat. Banga bakap. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kot king kalangan ng rail kan making kalangan. Koht kan makong rail kan makin Mahk. Amen. Nan win ko taut ki kalangan. Nan win ko taut ki Mahk. Imakarata ko suto kupurki. Neman meban suto makong. Aman. Astupan yang toweta. Wiwit. Pwede ngayon so Mahk. Praise the Lord. Makong riyaman. Kampakapay. Makong ang boat. Kampakapay. Glory to Jesus. Makaw nga mo munjitikan. Kampakapay. Makaw nga rail kan magmuyas watong. Hallelujah na waran Jesus. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Masayk pa kayo kumitong Christ sa more kaman kilang kalangan wat kaman kilang makwat. Hallelujah, pakan kaktatong ko po. In some way, yan so magarong-rong iliyat. Hallelujah, kau na mamasa ng ko. Iman tayo niyan so magasurba makong ramas sutra. Kaya hindi tayong kau na makaiter wasa. Mahk kan rin nga tawan yung toto. Bagchailan king kakilangata. Okay? Hallelujah. Kalalapa ko. Kumuyong ngay, katawarong alamak. So katawulun. So ba kayo? So ba kayo? Ang Christ, kasaliyang kita. Menan, tibadakan, na nata mauswat, hallelujah. Samin kan mesutuwarongi, ang kasaliyang kita. Mahk melel. Amen? Mahk melel, esotana na prong katito, langatan lupo prong mela. Pakiyo, may talamaw, song karasul sakla. Amasa niya nakir. Amen? So, may tang raisam mo. Kaya po kan tiyarata, makwat, kan tiyarata limpakwat. Panso maka tiyarata, tan kak, ut sa wasaki, medjay kan. Nan limpakan kot. Amen? Si, imakareta chapel kun kalapway to. Uya kapkapoy-poy kachayl. Kiyang kachayl confused po kachayl kun kasayam. Makot limpak at tamakareta iba mela ko na nanel. Hallelujah. Iwan pete-pete na ta asal limpakan kot. Kaya pakchay karsayan limpakan kot, sensual love, mamanatay kan pakpakaramas, ang somar pakpakayo ka kakailonggi, kasuka pakpakan somar kailonggan. Amen? So, let's pray. Amen? May itong Christ mo, iban tayong sompukat koros kot pan enlighten.
Koht panggang rainiu. Koht pan sewasayu. Ngayon koht pan sewasayu. Pakantiarata. Kay isang ranat ko la. Amen? Hallelujah. Simple prayer. Uya sang nanamong yung. Poson nanamong yung. Katete ni gilinawa ma Jesus ima kaon. Kapananan na orsoto. Amen? Tsaka baka. Kasi yaw main koht. Kalanganin kumoy. Ikamelele ranwat. May uyaramas na ba naman? O ipaki kamu yung katin makakiyang niya. Diba ikan koros. May tamataman. May bilman o kalar. Kaun Jesus. Ikamelele. Makaun katiton lobo. Pogila. Pwekiyay maur. Ilukayang komu na maur. Kachlong na maur. Kaun tayo maur. Sangmet. Pilpang kukulata. Maing sam. Numaran kaun Jesus. Ipaking nga na musarawi. Ang kachlong na maur. Kachtiyang po na maur. Aute kiniya kupromoy. Baptaisi kiniya kupromoy. Sang ranat kola. Puya na sala. O mamaurki. Numaran kaun Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kalangan ng muk. Makompil masani. Kompil maitang Christ amor. To kompil maitang Christ na namor. Apsong joto na namor me. Tuweta. Me esakakir. Tuweta. Dol. Kay ibanta yung karapawat. Pweki at a lack of knowing the love of God and the mercy and the grace of God na natal mo. Hallelujah. Koht kupurki. Kitante tekila. Hallelujah. Amen. Karabashandaraba. Let me pray for you. Koht labalap kalanganin kamoy. Hallelujah. Main koht kalangan riching pasang. Masat ni palingayan. Riching pasang. Ach mong yung kat. Lord God ni maran kaun Jesus. Wasan ka kamele litam kam kachin mama sani. Hallelujah. Wasan kak mamurki. Maurin Christ. Hallelujah, makatete yang gij. Yai mauren kot. Yai maur me kajing kupur ke sen memorki. Hallelujah. Sen memorki maur en limbak. Memorki maur en Mahk. Memorki maur en Kalahngan. Lord God. Kapag nga maramoy. Ran gorso, Father God. Kiyang git kelail. Pusen kasinan kita tama melel. Lord God, numaran kaun Jesus kapag kila riyakan kors. Kapag kila korusian me. Lord God, yang mama sa niklipet. Tepil rong-rong nilaya cho main sam. Main sang kapurran, tamarang kapurran, kelail. Toke kin rail kelail. Toke kin rail o main kot mayaw, popol. King nga musaraw yo main kot Kalangan. O manamanin mo, ran Christ, ran korso main sam. Main kot Kalangan, Kalangan king ano musaraw maging kawiyang kita utamang kupromikan. Ran kors ni maran kaun Jesus. Lord, meman me somaw. Lord God, nan kilak wato, Father God, somaw ni balingin, paluwar, physically, mentally. Father God, ni maran Jesus, release in John Jesus po na rail mo. Hallelujah, maran kapurran what. Kelay and take place. Maula will take place, oh God, ni maran kaun Jesus. Kapang amaramoy. Hallelujah. Lord, hallelujah. Sawiya. Sapol mamuy kay makumkachin masani masawiya. Sawiya ser kambangay, ser kanenay, sariyan pawedi kay, sarinan tanpas kay. Sang nakalanganin ko. Kalanganin ko mo ba yung sam? Kapag amaramoy. I-release ka pa yung bebol. Pong korusyan. May isang kapurangot, namarang kapurangot, namarang kaong Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Kata kelail. Amen. Kata kumat. Lalabot. Tataor. Lenimui. Amen. Yata kapakaparan koros. Kata nanana kauno Koht. And kin kaskasaliyang kata. Okay. Kupura. Amen. Imakarataktakin. Sanggoto yata quiet time. Sanggoto yata kapakap. Okay. Sanggoto spend time with the Lord. Amen. Buy tayong makuot pang kasali yung song ko puriyamoy. Okay, magtana na sala. Okay, nanatawi ang mamaw.
So ko tengka payata tail maur kapay kumailta korusian may ang kilkilang namaran kaun Jesus. Amen. Praise the Lord. Love you in Jesus' name. Be strong. Hallelujah.